Το είδα πρώτα με. Πρέπει να τους βγούμε και να πάγαμε. Πού τρώμε πιο τα πήγαμε. Ναι, μα πήγαμε. Η αίμα μου ρούζε από καράζατα. Ό,τι μετά μου. Άρα, σαν να ορούζαμε. Мислам дека може. На оружје мислам. Одиме, да одиме. Мислам дека те да освоиме таа тези пузи. Не знам, браќа. Нема ни на зема. Добро, доста. Каде сте до сега? Е, сме, без мене ги земеме оружјата. Ајде да одиме, мислам дека не се спремни за нас. Да, мислам дека е време. Може? Кога ќе нападјаме? После половина час. Може. Не нападја, да, да се затоа.